Hola, buenas noches. Hoy vamos a hacer un unboxing de carros Matchbox. Y después de abrirlos, vamos a correrlos por esta pista para ver qué tal van. Este no es un Matchbox, este es un carro de Majorette. Es un Audi RS e-tron GT. Este está modificado. Este le quité la parte de adentro y le puse un peso, un pedazo de acero con cinta adhesiva para darle un poquito más de velocidad. Y también como un carro Majorette pues tiene suspensión, le aflojé un poquito los muelles para que pudiera, digamos, comportarse un poquito más como con suspensión. El ruido que escuchan es de la parte de adelante y la parte de atrás raspando en la pista. Como pueden ver, no está en muy buenas condiciones porque este es el carro que uso para hacer pruebas, entonces está un poco golpeado. Pero bueno, empecemos. Aquí tenemos el Mercedes AMG SL63. Un poquito de ASMR o ASMR, ¿por qué no? Se siente muy ligerito este carro. Sí, está muy ligerito en la parte de atrás de la pista. Pierde estabilidad, se derrapa. El siguiente es un Karma Revero o Rivero. Vamos a ver qué tal va. Pues nada mal. El eje trasero funciona mejor que el de adelante, creo. No, al revés. Las llantas delanteras se mueven mejor que las de atrás. Siguiente tenemos un Volkswagen Golf MK1. En México le decíamos Caribe. Este creo que ya lo pongo abierto.
es este. Es exactamente el mismo. Entonces este lo voy a guardar. Muy buenos detalles. Aquí pareciera que dice GTI. Aunque la caja no dice que sea un GTI. Oh, nada mal. Nada mal. Nada mal, el único detalle es que no, tal vez se encuentre balanceado, no sé. Pero los carros que son más pesados en la parte de atrás tienden a girar. Pero este anda muy bien. Más o menos. Vamos a ponerlo aquí. El siguiente es un Maserati 2004 MC12. Este carro sí no lo conocía. Nunca lo había visto. No lo recuerdo. Está muy bajito. Y eso no es bueno en estas pistas por la curva, el peralte que tienen. Está bien hecho el carro. Tiene un spoiler ahí que es una parte del plástico. Su difusor de aire. Aquí dice Maserati. Está muy bien hecho. No se veía tan bien hecho en la caja. Pero bueno, vamos a ver qué tal va. Pues no tan mal, No está nada mal. A ver, ¿qué pasaría si ponemos dos al mismo tiempo? El Golf no sobrevivió. Pero igual es muy alto, entonces probemos con este otro. Este es el Karma. Y ganó el Karma. Vamos a ponerlos en los carriles opuestos. Y sigue ganando el Karma. A ver, pero probamos el Karma contra el Audi. A ver, otra vez. Y en teoría los dos son eléctricos. Ok, cambiando de carril. Este se salió de la pista. Ok, el Audi sigue siendo el bueno. Ahora probemos el... ¿Qué es este? El Mercedes, el SL63. Sí, sigue ganando el Audi. Ok, seguimos. Ahora tenemos otro hatchback. Este es un Ford Fiesta de 1983. Este podría competir contra el Golf o el Caribe. Está bonito, tiene juego en sus llantas. Obviamente una suspensión. Miren el detalle de las salpicaderas. Comparado con el Golf, los ponemos al lado.
Se ven más o menos iguales. Se ven de la misma altura, entonces vamos a probarlos. El primero por sí solo. Nada mal, nada mal. Olvídenlo. Ok, una última oportunidad solo y después hacemos contra el golf. Muy bien. Ok. Va golf contra el Peugeot. ¿Sí era Peugeot? Sí. Ah, no, perdón, era Fiesta. Ok, Peugeot contra Fiesta. Ok. Pues es que andan igual. La defensa, el detalle está muy bien hecho. El siguiente que encontré es dice MBX Mini Cargo Truck. Parece ser de los que están en las maletas en los aeropuertos. Cuando arme la pista vamos a ver qué tal anda, pero está muy chiquito. Pues vamos a ver. Ok. Pues nada mal para hacer un carrito de carga de aeropuerto. Está muy bueno, está bonito. El que sigue es un Lexus LC 500 2021. Tiene muy bonitos detalles. Con el frente de un Lexus, que es igualito. Los rines están bien hechos. Está muy bonito. Vamos a ver qué tal va. Uy, lento. Es lento. Vamos a ver cómo va contra el carrito de los aviones. Se cayó el carrito de la carga de aeropuerto. Ok, probemos contra el buen Audi. Y se le cerró el Audi y este se quedó atorado. Vamos a ponerlo en otro carril. Sí, es lento, es más lento. Acá tenemos otro convertible, un Mercedes-Benz 230 SL de 1963.
Noten los detalles cromados como buen carro antiguo. Está bien hecho, incluso las viseras se pueden notar cómo están en posición hacia arriba, pues como las pondrías en un convertible. No enfoca bien. A ver qué tal va. No mal. A ver, contra el otro convertible. Ya tenemos 3 convertibles. Ok, pues no es el ganador. Pero no hemos comparado el Lexus contra el Mercedes. A ver. Uy, si hubiera habido más pista, tal vez gane el Mercedes. Sí, gana el Mercedes. De los convertibles, ahorita el que va ganando es el Mercedes. Otro convertible. Un Beetle 2019. Hoy es pequeño. Las llantas están más... La distancia entre ejes es más cercana. Nada mal, nada mal. Nada mal. Vamos a ver qué tal iría contra el Mercedes. Y ganó el Beetle y parece que le dimos un rayón. Vamos a cambiarlos de carril. Pues creo que están igual. Este dice Ford Police Interceptor, pero parece taxi. Bueno, es por el puro color, tal vez en Nueva York. No los recuerdo que sean amarillos, pero quién sabe. Yo los veía como blancos y azules. Tiene su tumbaburros en caso de que haya que mover algo, o tal vez mover un carro hacia un lado. Tiene más detalles en la parte de abajo. Las llantas son más pequeñas que los otros, pero igual porque pues no es deportivo. Y no es el carro más detallado, pero no sé, mal, vamos a ver qué tal va. Nada mal, vamos a ver si puede perseguir el Audi como buen carro policía. Y se quedó, pero incluso este se derrapó. Va de nuevo, cambiando de carril. Y pues no alcanzó el Audi. Vamos a ponerlos otra vez en el carril en el que estaban antes, a ver qué pasa. El Audi se le metió.
por último, de la edición de Matchbox, es un Fiat 500 Turbo 2019. Con el carro de mi comadre. Este tenía esta cubierta, quién sabe para qué. No, sigue siendo más grande que el del aeropuerto. Ok, tiene muy buenos detalles. Las calaveras se ven bien. La placa que dice 500, también así como la parte de aquí arriba. Donde está el portaplacas, Fiat. Las luces frontales, las direccionales. Vamos a ver. Este me agrada. Oh, olvídenlo. No es tan bueno. Sí, definitivo. No es tan bueno y creo que se debe a que como tiene techo, el centro de gravedad es más alto. Entonces puede tender a voltearse, que es lo que ha pasado. Este y el Beetle se parecen mucho, solo que el Beetle pues es convertible, por lo tanto su centro de gravedad es más bajo. Vamos a ver qué pasa si los corremos. Ok, muy bien. Ok, hubo un accidente. Muy bien, pues es todo por hoy. Aquí los tienen. Fiat, el Beetle, el carrito del aeropuerto, Fiesta, Golf o Caribe, los convertibles son dos Mercedes, Lexus, el Beetle está por acá con su clase, el Rivero, que era el Maserati y el carro de policía. Hace rato abrí pero este no es Matchbox, este es Jada, que tiene algo que ver con Majorette, que me gusta mucho esa marca porque esos tienen suspensión. Y este carro es muy bueno, tiene llantas de hule. El único tema es que se voltea. Y es más lento si no se voltea. En fin, es todo por hoy. Espero que les haya gustado esto y volveremos a hacer esto, pero con Hot Wheels que tenemos por aquí. Unos que tenía por ahí guardados y otros que acabo de comprar. Y después seguiremos con todos estos, pero estos son de Majorette. Gracias, buen día, buena noche.